Jangan mudah terjebak dengan pola berfikir kalau Rasul tak melakukan sesuatu dia otomatis bedah. Saya sudah bahas di sini bahwa kalau tidak dilakukan oleh Rasul dia berarti bukan suruhan bukan larangan, tapi didiamkan dan didiamkan ini kita mesti mengkaji hukumnya dengan mengkaji secara komprehensif ada nak pembahasan dalil Quran, dalil sunnah, ada nak ijma, ada nak kias atau dalil hukum yang lain. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, uh, kemarin ini viral masalah membaca Al-Fatihah untuk tawasul doa itu adalah bid'ah. Tidak berasal dari Islam. Ini Bapak Ibu mesti cermat. Al-Fatihah kalau tak berasal dari Islam berasal dari mana? Siapa yang mengajarnya? Tak ada. Al-Fatihah itu dalam Al-Quran. Cara membacanya kapan kita baca dan kapan tak boleh baca itu baru kita bahas tapi tak berasal dari Islam itu masalah dari mana asalnya Al-Fatihah kata dari Islam dan itu Bapak Ibu Nurahmat Allah SWT ada hadis panjang tentang Rukiah hari ini kita kenal Rukiah ya Rukiah itu pernah terjadi di zaman Nabi SAW masih hidup cerita oleh sahabat Abu Sayyid Al-Khudri beliau waktu itu fi safarin safaru hatta nazalu ala hay min ahya al arab fastadafuhum fa abau ayyadhifuhum waktu itu berapa orang sahabat pergi dalam perjalanan sampai di kamp satu kampung mereka lapar butuh makan mintalah masyarakat tadi bantulah kami kami perlu makan enggak mau mereka Sampai akhirnya pemimpin kaum mereka atau PRT atau Pak Lurah atau Pak Desa mereka di patu ular sehingga berpisah ular tadi sakit pemimpinnya di antara mereka tak ada yang bisa mengobati lalu ada yang berpikir coba panggil orang-orang tadi jangan-jangan mereka bisa obati maka datanglah utusan menemui sahabat Rasul Lalu kata sahabat Rasul Kami mau obati Tapi syaratnya Kalian nanti kasih kami upah Sebab orang tadi butuh makan Tidak mau kasih makan Jadi Mereka targetnya bisa makan Sepakatlah Lalu ketika sampai pada raja tadi Atau pemimpin kaumnya tadi Beliau bacakan surat Al-Fatihah Setelah bacakan Al-Fatihah sembuh. Setelah sembuh, dikasih imbalan. Begitu dikasih imbalan, para sahabat kemudian mengatakan, yalah kita bagi saja. Tapi kita sebagian, kana kana fa tadhakara lahu alladhi kana fa nanzuru ma ya'muruna faqaddimu ala faqaddimu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam mereka berpikir Janganlah kita bagi dulu. Kita kepada Rasul, gimana kata Rasul, boleh enggak kita ambil hadiah ini? Lalu begitu sampai di Madinah, fa dzakarulahu, cerita kepada Rasul, fa qal yudrika annaha Ente tahu dari mana Fatihah bisa ruqiyah? Kok bisa sembuh? Kok bisa dengan Fatihah itu ruqiyah itu bisa sembuh dengan Fatihah tadi? Qal summa qal qad asabtum. Kata Rasul, benar yang kalian lakukan itu. Taqsimu wadribu lima'akum. Kata Rasul, bagilah hadiah tadi itu, tapi jangan lupa kasih aku sedikit. Jangan gela aja bagi. Kasih aku sedikit. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul bicara itu sambil senyum. Apa maknanya? Boleh ngambil hadiah dari Rukyah tadi. Agar Rasul bercanda, kasihlah aku sedikit. Kalau sepuluh juta dapat, aku sejuta kelihatan sembilan bagi bersama. Gitu. Kira begitu kata Rasul. Hadisnya sahih Bukhari. Poin yang pertama, sahabat Nabi itu merukia dengan Al-Fatihah, tidak diajarkan Rasul. Mereka aja rukia. Inisiatif mereka. Setelah mereka rukia, ternyata berhasil baru dikadukan oleh Rasul. Rasul tanya, siapa yang saya tahu? Kok bisa rukia dengan Al-Fatihah itu? Mereka cuma senyum-senyum Mereka yakin bahawa Kalau dengan Quran Quran itu bisa menyembuhkan dan segala macam Setelah dapat hadiah Dibawa kepada Rasul Rasul bilang, kasihlah saya sikit Ini menunjukkan bahawa Diperkenankan Cara seperti itu oleh Rasul Sallallahu alaihi wasallam Kalau sana tidak boleh Rasul akan bilang, yang kalian lakukan salah Balikkan uang ni, jangan dia ambil. Tapi Rasul bilang, bagilah dan kasih aku sikit. Itu hadis pertama. Hadis kedua. Hadis riwayat sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu. Qala bainama Jibril bainama Jibril qa'idun 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam sami'a naqidan min fawqihi. Ketika Rasul bersama Jibril, Jibril duduk dekat Nabi. Dengar langit berbunyi. Farofa rasah

binuraini uti tahuma. Berbahagia bahagialah ada dua nur, dua cahaya ini dikasihkan pada engkau. Lam yutihi lam yutihi wa nabiyyun qabla. Tak ada nabi yang dikasih sebelum Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mari kasih. Fatihatul kitab wa khawatimu surat al-Baqarah. Surat Fatihah dan akhir surat Baqarah. Lillahi ma fi samawati wa ma fi aq Sampai la yukallifullahu nafsan illa us'aha Termasuk sahabat Ibn Umar pesan pada anaknya Kalau nanti kuburanku sudah dikubur orang Dan sudah rata Orang wasiat semua Mereka tinggal pergi Kalian nak jangan pergi Bacakan awal Baqarah dan akhir Baqarah Akhir Baqarah itu Lillahi ma fi Jadi Kata Jibril, Allah kasih dua cahaya yang tak dikasih kepada Nabi mana pun kecuali engkau. Al-Fatihah dan al akhir surah Al-Baqarah. Kemudian kata Nabi SAW ketika cerita dengan Jibril itu lan taqra bi harfin min huma illa aqtaitah. Tidak ada orang membaca surat tadi satu huruf pun dibacanya kecuali Allah kabulkan apa yang dia minta kalau dibaca dengan Al-Baqarah akhir atau Al-Fatihah. Maknanya kalau kita punya hajat, lalu kita bacakan hajat kita dan minta terkabul dengan Fatihah, itu terkabul. Hadis ini sahih Imam Muslim. Itu sebabnya di kita kalau ada hajat-hajat tawasul dengan Fatihah. Maka para ulama fikih sepakat boleh tawasul itu dengan nama Allah dan sifat Allah. Quran kalam Allah, sifat Allah. Yang kedua, boleh tawasul dengan amal saleh. Seperti cerita tiga orang yang dia terkurung di gua. Ketiga ceritakan amal saleh. Sepakat ulama tawasul dengan amal saleh. Baca Fatihah itu amal saleh. Baca Quran pun amal saleh. Kecepatan itu pasti amal salih. Maka dengan fatiha, ah, tawassul. Tawassul dengan amal salih. Tawassul dengan fatiha, ah, tawassul dengan sifat Allah. Kedua-duanya, ijma' sepakat ulama' boleh. Sehingga kalau orang bilang bahawa kita bertawassul dengan fatiha ah seperti yang kita buat, itu adalah bid'ah, tak berasal dari Islam, dia yang bermasalah. Kenapa? Hadis Nabi tadi jelas. Fatwa ulama tentang tawasul fatihah juga jelas. Maka Nabi Ibu yang Allah Subhanahu wa taala jangan mudah terjebak dengan pola berfikir kalau Rasul tak melakukan sesuatu dia otomatis bid'ah. Ah. Saya sudah bahas di sini bahwa kalau tidak dilakukan oleh Rasul dia berarti bukan suruhan bukan larangan. Tapi didiamkan. Dan didiamkan ini, kita mesti mengkaji hukumnya dengan mengkaji secara komprehensif. Ada nak pembahasan dalil Quran, dalil sunnah, ada nak ijma, ada nak kias, atau dalil hukum yang lain. Karena Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak semua masalah dijelaskan secara rinci. Kalaulah setiap masalah dijelaskan secara rinci dan harus seperti itu, Sampai kiamat Nabi tak boleh mati. Quran tak boleh berhenti turun. Kenapa? Hari ini bagaimana kita menyelesaikan masalah? Kalau kita pengen jawabannya rinci. Tapi dengan adanya dalil umum, ada dalil khusus, ada mutlak, ada muqayyad. Berbagai permasalahan yang dulu tak ada penjelasan rinci, hari ini bisa dibahas. Kenapa? Ada kaedah umumnya. Itu hikmahnya dan Al-Quran itu tak semuanya rinci. Itu hikmahnya dan Al hadis tak semuanya rinci. Kenapa? Karena perilaku manusia ini akan terus berubah. Jangankanlah zaman kita dengan Nabi, zaman saya kecil dengan bapak ibu kecil, itu pelamainya sudah beda. Kebiasaan sudah beda. Apalagi zaman sekarang dengan zaman, zaman saya kecil, zaman bapak ibu jauh beda lagi. Karena perkembangan perilaku manusia ini terus berkembang maka Al-Qur'an, hadis Nabi, kaidahnya danilnya sebagian umum, sebagian khusus. Sebagian detail menjelaskan suatu masalah, sebagian hanya menjelaskan secara global. Kenapa? Karena syariat mengerti betul manusia tak hidup satu periode, tak hidup satu generasi, tak hidup hanya di masa Rasul dan sahabat, tapi akan berjalan berabad-abad sampai kiamat nanti. Maka bid'ah itu sebenarnya apa? Perbuatan baru muncul bertentangan dengan syariat lalu ini sebahkan kepada syariat itu yang beda itu maka ada tiga hadis bercerita tentang baru menurut agak panjang sedikit satu man fi amrina ma laisa minhu fawaradun membuat yang baru tak boleh ditolak yang kedua man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'da kalau ada orang buat yang baru dia dapat pahala tentu saja pahala yang buat yang baru yang sesuai dengan syariat dia dapat pahala dan orang yang berikutnya meniru orang pertama tadi juga dapat pahala dan kecipratan orang yang pertama tadi pahala tadi melarang buat yang baru ini menyuruh buat yang baru ada yang ketiga. Seorang laki-laki ngadu -laki, kepada pada Rasul. Rasul, ni anak saya berzina dengan istri laki-laki itu. Saya tanya kepada orang, apa hukumnya? Kata orang, cukup sedekahkan 100 ekor kambing dan merdekakan seorang budak. Lalu saya tanya yang lain, tidak tenang saya. Kata yang lain, mesti anakmu dicambuk dan yang sudah menikah dirajam. Sehingga anakmu dicambuk diusir di kampung setahun yang menikah dirajam. Lalu Rasul saya ingin dijelaskan bagaimana hukumnya. Apa kata Nabi? Kambing ambil lagi. Kemudian budak ambil lagi. Anakmu dicambuk seratus kali. Usir dari kampung setahun. Apa maknanya? Ada orang menjelaskan hukum. Hukum itu sesuai dengan syariat. Yaitu sedekahkan seratus ekor kambing. Dan merdekakan budak. Ini hukum baru. Tapi tak setelah syariat. Apa kata Nabi? Merdudun. Ini ditolak. Imam Nawawi menjelaskan hadis ini dalam pemaparan pencarahan hadis man fi amrina hadha. Maka para ulama hadis, saya ulang ulama hadis, ulama hadis dan ulama hukum Islam membagi perbuatan yang baru muncul itu ada dua. Sejalan dengan syariat dan tidak. Sejalan dengan syariat boleh, tak sejalan dengan syariat tak boleh. Itu selalu sejak dahulu ulama berani menulis mushaf dengan si harakat, mengasih titik dulu tidak ada pasti titik harakat itu tidak ada dulu di masa sahabat di masa tabi'in baru itu ditambah bahkan hari ini Quran itu banyak sekali bid'ahnya ada yang Quran tajwid ada Quran menghafal ada yang warna-warni banyak betul ada yang metodenya ditulis itu ditulisannya itu agak apa uh, macam tipis kemudian ditulis oleh kita banyak metode Quran hari ini. Kenapa? Perbuatan baru muncul setelah Nabi meninggal, tapi dia sesuai dengan syariat tidak bid'ah. Yang tak sesuai dengan syariat baru bid'ah. Itu saja. Mudah-mudahan manfaat dan membuat kita paham permasalahan apa sebenarnya terjadi. Semoga manfaat. Subhanallahi wa hamdika, syadalla ila anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.